Kijken hoe je de jongeren stimuleert om het beste uit zichzelf te halen. Daar zijn we ook heel erg veel mee bezig. Leading by example. Dus zelf het voorbeeld te zijn. Dat vind ik ook heel mooi bij Emma. We beginnen bij fietsbezorger en nu is hij manager. Ik denk dat dat het allermooiste voorbeeld is. En daarnaast gewoon echt heel veel gesprekken met hen voeren. Waar ligt hun passie? Wat zijn hun hobby's? Wat vinden ze leuk om te doen? Waar worden ze gelukkig van? En of het nou binnen domino's is of buiten domino's, je kunt hen daar altijd nog bij helpen. 12 jaar trouwen. En zeg je tulpen, dan zeg je natuurlijk Nederland, want ons land is de grootste tulpexporteur ter wereld. Ieder voorjaar dan verkleuren de velden in het westen, zoals je hier heel erg mooi ziet. En verschepen we over de hele wereld naar allerlei landen voor miljoenen euro's aan tulpen. We zijn inmiddels van het kleine dorp naar het Woerdense Verlaat verhuisd, waar we het hoofdkantoor vinden van de grootste rijschool van het Groene Hart. Van Skeerschool is een rijschool. Wij geven allerlei rijden, van scooter tot trekker, vrachtwagen, bus, motor, bromwiel. Eigenlijk alles wat je op je roze pasje kan halen. Wij zijn begonnen in 1961. Mijn opa Johan Alblas is ermee gestart. Die was begonnen met 1 auto en is later uitgebreid tot een grote wagenpark op in de Wilde. Eerst hier dat stukje grond kopen. Dat was toen 8000 gulden met een huisje erop. En we kregen 3 gulden per week. Ja, en toen ben ik met mijn vrouw getrouwd en toen kwamen er een paar kindertjes. En toen uitgebreid en ook met een huisvesting. Een rijsimulator hier in Woerdsvlaag, onze locatie. Dat kan met schakel of automaat. We hebben ook EHBO-cursus, heftruck, toetsbeslotenheid, praktische toets voor het vrachtwagenrijbewijs en ook de code 95, de nascholing. Er is momenteel een tekort aan buschauffeurs en vrachtwagenchauffeurs en daarom werken wij ook samen met busmaatschappijen. En die mensen die dan een busrijbewijs bij ons halen krijgen ook gelijk een baangarantie. En ik heb zelf ook mijn 8 tahun tersakiti oleh suami het awal is kan. hartstikke leuk en het is echt aan te raden. Tertipu dengan kepribadian awal, itu tertata lembut dan sopan. En dat de leerling ook plezier heeft in de rijles en elke keer ook uitkijkt naar de rijles om weer nieuwe dingen te leren en ook zelfvertrouwen opbouwt. We zijn ongeveer 20 tot 25 man. Maar het is echt een familiebedrijf. Ik doe het samen met mijn moeder. En daarnaast zijn nog 2 zussen van mij werkzaam hier. Mijn tante, mijn nichtje, mijn oom, mijn zwager en dan nog een neef van mijn moeder. En al mijn kleine neefjes en nichtjes. Ja, onze kinderen die hadden er ook erg zin in om erin te stappen en die de kinderen ook weer. Dus ik hoop dat de achterkleinkinderen er ook weer in kruipen, dat het allemaal gezellig doorgaat. Ja. De tulp werd geïmporteerd uit het Ottomaanse Rijk en vond al snel haar thuis hier in Nederland. Het werd gezien als symbool van rijkdom en status en daarom erg Jadi guys, hari ini 12 tahun aku de menikah tulp dengan was zo populair dat dit in Paul. de 17e eeuw leidde tot de tulpenmaan. Dan benar De guys. prijs van de tulp die liep echt enorm hoog op. Ini kebetulan Maar ya het tadi beroep van di de tulp die YouTube blijft langgaah toch YouTube altijd bestaan. soal yang laki-laki katanya di awal-awal itu baik, is het maar een kleine stap sabar, naar onze sopan volgende gitu. ondernemer. Want zij weten Lama-lama namelijk hoe ze jouw tuin moeten laten shinen. yang mengerjakan Jongens van Arena, dat zijn buitenjongens en echte ngurus aanpakkers. bayi, We zijn namelijk gespecialiseerd in de wat exclusievere ngurus tuinen. rumah. Daarnaast is woonverzorging een van onze Lalu tadi specialiseringen. itu We sampai leggen kaos aan en we kakinya verzorgen de harus complete dicarikan buitenterreininrichting. Kalau perempuan di Superwoman Dit bedrijf is dan ontstaan uit benar-benar Friesland. dikasih Toen uang en ik hebben altijd jatah, samen op de uang middelbare school bulanan yang gezeten. We zijn tevens beste maten. lumayan. Itu 3 sih jaar geleden saya. na Tapi yang pertama aannemerij perempuan itu en bukan hoteliersector Superwoman, di mana menjadi ibu, te beginnen. pembantu Wij yang doen ons brand op het gebied maksudnya van bijen, asisten vooral rumah verstandig tangga bijen. We yang zijn gek van mooie mengurus dingen rumah, maken. We denken in het voortraject mulai over goed memasak, over na. bersih-bersih De zonneval rumah, zoeken, de ondergrond, we werken altijd met piring, hoogwaardige materialen, baju, de seperti beste kaos vakmensen en de beste kaki, kaos materieel. Daar kakinya worden we echt sendiri, vrolijk van. kaos kaki Vandaag staan we op een project in deze suaminya, kaos wijk waar we kaki si samenwerken met Erik van bayi. Gelder. Op het moment een van de meest toonaangevende. Bisa saja tuinen in dipaksa jadi Nederland. Superwoman, bisa. Op het Tapi gebied van woonverzorging zijn we breed actief. We apakah verplaatsen, semua besturen atau en we setiap verwijderen als het wanita nodig is. We bisa? doen het op een veilige Aku en efficiënte bisa. manier. Tapi We yang poin bereiken kedua tidak. verre Uang afstand bulanan met saja een dikasih machine met 100 een juta flexibele rupiah per bulan zodat itu we tidak bomen, ada. takken Aku sih op een bisa aja gecontroleerde manier naar beneden di kunnen halen. pressure gitu ya.
supaya jadi Dus even snel superwoman, schakelen, megang even bayi, werken. baru We ngurus doen met rumah. een team van, Ini ervaren seandainya ya vakmensen, berandai een di luar team. Dat kerja. enthousiasme proberen we Maksudnya mee te jangan nemen bayangkan naar onze kerja yang di opdrachtgevers. luar rumah. We proberen het traject met onze opdrachtgevers Jadi elkaar aku tuh enthousiast te berarti ibu maken. rumah tangga Ja, full. streven naar Bisa. een mooie samenwerking. Jika misalnya 100 juta rupiah per bulan Onze ambities voor de dari toekomst zijn onszelf blijven ontwikkelen Nah, ini en ons dilihat bedrijf dari verder sudut uitbouwen. Dat willen we doen dari met de poin allerbeste yang nomor 2 vakmensen. tadi. We willen blijven Aku bisa. investeren in het allerbeste materieel, Bisa sih. duurzame Di rumah kan technieken full. en innovatieve Jadi oplossingen. anak misalnya ya kalau lagi bangun taruh di kursi bayi, aku bersih-bersih, nanti suami datang aku manis di depannya karena sudah mandi. Kan waktu De misalnya bloeiende anak tulpenvelden zijn tidur niet bisa alleen een mandi, lust voor het oog, atau maar kalau echt een misalnya anak trekpleister voor terbangun, anak toeristen van bayi over de yang hele masih bayi, wereld. duduk Van di midden april kursi tot begin mei bayinya, kun je hier aku ook de mandi, tulpenroute dia di doen kamar met de mandi auto of juga. met de fiets. Ya nggak En dan apa-apa ga je ya, langs karena zo'n kamar 1000 mandinya mungkin hectare aan bagus. tulpenvelden. Tadi kan dengan Niet voor niets cerita denk ik dat National Geographic poin deze 2 auto itu ligt ya als di een van de bulanan allermooiste dari ter yang wereld laki-laki heeft itu uitgeroepen. 100 juta rupiah ini ya. Bisa sih, aku bisa. Van de Tapi yang tulpenroute itu die je voert langs uang Lisse, bulanan 100 Hillegom en juta Noordwijk rupiah uit, itu is er tidak maar een klein stukje tidak naar ada. onze volgende ondernemer. Jadi Die ya vinden we nggak namelijk in jalan. Leiden. In deze Dan plannen zijn wij met jika aku menikah lagi dengan 4 orang adviseurs. yang baru, laki-laki yang en baru, tidak 3 akan seperti assistentes. itu. Aku tidak mau Ze zijn allemaal disuruh senior menjadi adviseurs en senior superwoman. assistentes, goed opgeleid. Walaupun misalnya En wij bulanannya werken sudah samen 100 juta. met Ini eigenlijk dengan alle makelaars laki-laki die yang in de baru. omgeving. Mengapa? En zo kunnen we eigenlijk onze Karena aku tuh klanten terlahir bukan menjadi untuk en gedegen superwoman bagi laki-laki ini, di mana dia terima siap aja. Cuma bayar 100 juta rupiah untuk Sirini, aku terima beres anaknya. Anakku diurus dengan baik oleh Sirini. Ini kalau laki-laki yang benar-benar misalnya dia met de vele aanbieders die we ingin hebben, punya anak bijvoorbeeld juga 40 gitu ya. aanbieders op die hypotheekrand, Anakku diurus altijd baik best oleh pas een oplossing te Sirini. vinden voor de Rumahku klant. beres oleh En die zeggen, dat Sirini, gaat eigenlijk bersih, wel. kinclong semua. Persoonlijke aandacht vinden wij Makananku erg bersih belangrijk. juga. Wij Kan houden tadi de kan klanten aku altijd op de terima hoogte beres 100 inderdaad van de juta ya. status van de hypotheek. Jadi misalnya En juga mau uiteraard masak de ini, itu juga adviseurs nggak mikir die 1000 luisteren kali goed biar naar de klanten. Zodat sisanya we bisa echt aku een tabung. maat maken. Jadi misalnya dia mau makan rendang, mau makan apa-apa itu, Nou, aku tuh lokale nggak usah mikir problematiek is lagi natuurlijk niet, biar zelfs als een beetje de aku landelijke bisa problematiek. menghemat We dari hebben hier uang yang huizentekort untuk beli en daging veel rendang, vraag, beli weinig ini aanbod. itu We gitu hebben ya. hier veel starters. En starters hebben bijna Tapi geen aku tidak mau personeel, lagi. die veel geld, eigen geld Kenapa? hebben, Aku die tidak veel terlahir geld untuk hebben, dia die, gitu ya. Hawa ya terlahir untuk Adam. Hawa dibuat Tuhan untuk Adam. Het Tapi mooiste wat ik eigenlijk aan mijn Lauren vak itu vind is kan eigenlijk Katolik. het begeleiden Iya, en aku het Katolik, helpen tapi met bukan berarti zorgen van de aku klanten. yang Het seperti vinden van het juiste hypotheekaanbod. seperti yang Je tadi merkt vaak itu het klanten dat een superwoman hypotheek itu complex is. semua aku En als je de handle. klant eigenlijk je kamer binnenkomt, Berarti dan aku moet nggak het kerja eigenlijk ya op de kan kamer kalau verlaten. misalnya Dus anak eigenlijk masih op de bayi, kwartjes guys gevallen. nggak kerja di luar. Dan weet je dat je iets goeds hebt gedaan. En daarom aku ook tidak. eigenlijk hun droomwens verder te kunnen realiseren. Jadi bagi aku tuh sekarang ya, ternyata aku tuh sama dengan ibunda aku ya guys. Mama aku tuh pernah dulu kalau nggak salah ya, bukan nggak salah lagi Kweken waktu van aku kecil tulpen, dat tuh is al een hele kunst op di zich. bayangan aku De tuh masih bomen terima worden ibunda aku tuh nggak pernah zorgvuldig misalnya geselecteerd en in de herfst nangis-nangis geplant, waarna het dan maandenlang duurt Nangis voordat soal de ini. zo prachtig tot bloei misalnya komen. lau mau lau Nederland is gitu ya beroemd kalau om de suaminya mau gespecialiseerde pergi kwekers met nangis itu honderden cuma jaren kalau misalnya ervaring. bapakku minta Van de uang bekende untuk bayar rode utang tulp tot togel. alle hele Dan kalau bijzondere misalnya sampai main formaten, tangan je vindt bapak ze aku hier in misalnya ons ada landje di eigenlijk tampak, allemaal. aku melihat We langsung moeten er tidak even pernah ya tussenuit guys. voor de reclame, dan zie ik je zo weer. Kijken of dit ding nog start. Ini masih buram ya ingatan aku. Kayaknya kalau yang di depan mataku langsung tuh nggak ada. Nggak ada bapak aku tuh Dit programma wordt langsung mede aku lihat mogelijk gemaakt begini ya. door de jongens van Oranje, Yang Marine paling Supply Center, itu diceramahin sampai VTSM, misalnya itu jam 1 pagi mungkin. Benda Bouw Karena aku kan udah 40, tidur. Misalnya jam 11 verkeersbom. malam pulang dari warung, aku En mungkin masih A20 dengar Trade Center. suara sepeda motor atau suara De bapak aku. klasseavond van Gerard Nah, Joling. sampai jam berapa ibunda aku diceramain aku nggak tahu. Blikt hij terug op nostalgische Dan di situ mungkin ada main tangan, Ik aku juga nggak tahu karena kan aku sudah tidur. Ik dacht dat ik het enige meisje was. Maar er worden ook gevoelige onderwerpen Jadi itu besproken. tidak akan Iemand van terulang jouw klas lagi ya. heeft een aantal weken in coma Tidak akan gelegen. terulang lagi Paul itu sampai nunggu-nunggu aku. Die ging al de klasseavond, Gitu ya. morgen om Tidak. 9:30 op 6. Ah, ini kok yakin. Contoh nama lelaki barunya Marius, yakin Marius tidak akan mukul kau. Kan pisah rumah, bukan soalnya maksudnya pisah rumah. Kan dia rumahnya ada, aku rumahku ada gitu. ya. Perfect on your burger. Dia mau datang tuh seperti tamu. The world's #1.
filsafat orang Minang laki-laki itu tamu, suami itu tamu. Memang dia keluarga, famili. Tapi harus juga diberi kejelasan, dia itu datang itu ibarat tamu. Karena kan rumah aku gitu ya. Di satu sisi memang dia juga yang Waar kunnen we je blij mee maken? gitu ya. Kan tadi itu kan menikah itu di gereja, berarti dengan sakramen dia suami. Tapi karena dunia zaman modern kan ada pisah, sekuler dan agama dan negara pisah. Jadi aku juga ikut lah, supaya mereka juga orang-orang yang sekuler itu tahu, oh sering itu gak bisa dibodoh-bodohin. Karena laki-laki itu ya guys. Zo, goedemorgen. Aku sih Hey, goedemorgen. sebagian kecil yang benar-benar konservatif, dia tuh konservatif maksudnya kerja, gajinya itu dipegang istri, dan istrinya itu adalah bagian dari dirinya, bagian dari tubuhnya. Jangankan bagian istrinya itu adalah tubuhnya sendiri, seperti yang ditulis dalam kitab. Waarom is dat niet overal zo? Rasul Paulus menulis, kasihilah istrimu seperti tubuhmu. Jadi kalau misalnya ini tubuh aku dikorengkan, berarti kalau ketika aku korengan, Dus waar moet je zijn voor de magic? nah itu diriku sendiri gitu. Tapi sebagian kecil laki-laki yang begitu. Jadi makanya perempuan merasa mereka harus berjuang, mereka lah yang harus memperjuangkan nasib mereka sendiri. Baru kalau ada anak-anak gitu ya. Laki-laki jadinya ya itu seperti filsafat orang Minang. Uruslah dirimu, urus pekerjaanmu. Kalau mau datang maksudnya berhubungan seks, bawa uang gitu ya, nafkah. Ya kan nggak mungkin ya guys, kita udah mengurus diri kita, mengurus anak kita, mengurus diri kita berarti kan makanan kita, baju kita, rumah kita, tempat berlindung, anak kita juga kita mengurus. Kan kerja ya. Masa laki-laki menikmati hidup itu gratis kan gitu jadinya guys. Karena uangnya dipegang untuk dia mau belikan kita hadiah juga nanti dibilang, oh matre itu istrinya, kalau Serini ya, istrinya Serini, oh matre itu Serini harus dikasih hadiah, kan gitu ya. Tapi kalau memang dia tuh sangat konservatif, ya bagus ya sih. Orang-orang zaman dulu kan laki-laki konservatif. Mereka kerja cari nafkah, pulang ke rumah, istrinya kerja di rumah sudah beres ya. Sudah beres semua di rumah. Walaupun istrinya ke ladang, tapi istrinya itu bukan semua yang mengerti. Dan semua harus dikerjakan oleh istrinya. Zo, lekker dagje Kalau aku dengan Paul, Zeker, wij proberen gewoon een kan artjescentrum. karena pertama Paul juga bukan latar Daar belakang kopen we wel petani. onze treinkaartjes. Baru kedua kan, alibi pertama tentu dia tuh orang asing, jadi dia tuh harus adaptasi dulu waktu di San Jose ya. Heel rustig. 3 tahun kan 2013 sampai 2016. Hey, nog een optreden. Wij nemen de kids mee voor de prijs van niet te parkeren. I love you Paul. Slim. Dat is het voordeel van Je bent tua ya. Koop je kaartje minimaal 1 dag van tevoren in de NS-app of op ns.nl en krijg tot wel 60% Alibi korting kedua tadi kan adaptasi. Alibi kedua Huntington. Dia tuh ya itulah juga yang aku pakai alibi Huntington di mana dia tidak bisa lagi seperti laki-laki yang benar-benar laki-laki. Maksudnya bukan waria ya, bukan. Di mana laki-laki yang benar-benar laki-laki ada misalnya orang-orang yang kontra dia bisa menjawab, dia bisa menyelesaikan. Jadi kalau ditanya figur laki-laki yang bagus untuk Nur ini siapa? Kalau di sinetron atau di dunia Kom dan langs tijdens de Beter Horen Innovatieweken. Ontdek onze nieuwste hoorinnovaties met nog betere aanpassing aan uw omgeving. Dat en jadi de walaupun Beter kurang Horen dengan Workshop. Rustem Maak een itu gratis afspraak op seperti itu. beterhoren.nl. Kasih ya mereka ya, karena kan jauh lebih tua dari si Nirina. Rustem itu jauh, mungkin juga 2 tahun lebih tua dari Hurem mungkin ya. Hurem. Rini apa alasanmu? Ya itulah laki-laki tulen gitu ya. Dia menjawab orang-orang yang
kontra dia, Smaak die je niet bisa ya loslaat. kan? Dia tuh nggak akan langsung main bu. Alleen werpen die lampjes Kalau geen Paul licht of mungkin vragen iya over bisa energie. ngusir dulu. Kalau misalnya ada En omdat het al best lastig laki-laki, is, pria-pria kontra dia tuh mungkin langsung main tumbuk. Dia nggak mikir aku cuma satu orang ini sekampung. Dia nggak Met de mikir juiste gitu. kennis maak je de Yang juiste penting keuze. dia tahunya itu si Paul, aku akan tumbuk juga orang ini. Padahal yang datang kontra itu sekampung, misalnya 10 laki-laki. Mochten landen met een idee komen. Baru kenapa harus stempel ini? Dia kan nggak jujur. Kalau dia nggak pakai akal, nggak pakai kecerdikan ala dirinya, ya mungkin dia selamanya jadi penjaga kuda ya, penjaga kuda. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt Kandang door de kuda. jongens van Oranje, Kan itu ya si Rustam. Marine Supply Oh Center, ini dia kan karena si Hurem. VTSM. Iya makanya dia bisa membangun Benda relasi Bouw dan Geveltechniek. koneksi dengan Sultana. Alblas Mengapa Verkeersbouw bisa? Karena en mereka A20 Trade Center. sama-sama memiliki, ya awalnya kan karena si Rustem mau si Birima, tapi juga sejalan dengan ambisinya untuk menjadi misalnya perdana menteri, dan dia juga tidak pernah mikir mau kudeta sultan, dia Welkom yang terug jadi bij Nederland in sultan. beeld. Ik ben nog steeds in Kan de istrinya prachtige kan tetap Bollenstreek. En het is niet alleen de schoonheid van de tulp in Nederland zo bisa beroemd kan dia maar het is kudeta, ook een van tapi dia onze nggak ada grootste mikir gitu. exportproducten. Jaarlijks worden Iya, er talloze kualitasnya tulpen geëxporteerd. figur En dat laki-laki is goed yang voor aku ons land, suka want ze itu moeten ya natuurlijk seperti gekweekt worden, Rustem. verpakt en dus geëxporteerd Rustem worden. Pasa. Dat maakt dat ze ook van groot Kalau economisch ada yang belang zijn seperti voor dia, Nederland. tapi nggak mungkin persis sama ya guys. Aku kan bukan, bapak aku kan bukan En sultan. die export gaat onder andere via schepen Jadi die dan tidak door mungkin onze sama voedselondernemer ceritanya. worden bevoorraad met proviant, Tapi dialah yang melakukan schoonmaakmiddelen, laki etc. tulen. Marine Supply Center is een schepenleverancier, een scheepproviandeur zoals dat ook genoemd Jadi wordt. ya, En Paul we leveren bukan proviant seperti en dia. stort en alle essentiële goederen aan boord van deze aan de schepen. Dat doen we Ya niet nggak alleen mungkin in juga ya Rotterdam, guys, maar ook karena in kan Paul Antwerpen en sudah ook pakai in alih Europese hidup haven. bintang. Geen verzamelnaam is een verzamelnaam voor allerlei goederen die er wordt geloosheid. Dan kan je denken aan de brandstof, Oké guys, bye technische bye. goederen, reserveonderdelen, brandstof in dit geval, voor het aan wordt ook een verzamelnaam. En dat leveren aan wordt gegeven. I love you Paul. Iya, 12 jaar getrouwd ya.